Rina sedang bermain gelembung sabun ketika tiba-tiba ia terbatuk kecil. Kenapa sih aku bisa batuk? Gumamnya. Ibu yang melihatnya tersenyum dan duduk di sampingnya. Rina, batuk itu sebenarnya cara tubuh melindungi kamu. Jelas, Ibu. Rina mengerutkan kening. Melindungi? Kok bisa? Ibu mengambil selembar daun jatuh. Bayangkan ada debu kecil masuk ke tenggorokanmu, seperti daun ini jatuh ke jalan. Kalau diam saja, jalan bisa kotor. Nah, tubuhmu tidak mau kotor. Jadi, tubuh mendorong debu itu keluar dengan batuk. Rina membuka mata lebar-lebar. Jadi batuk itu tubuhku membersihkan diri? Benar sekali kata ibu. Kadang batuk muncul karena kita pilek, kadang karena udara kotor, tapi semuanya untuk membantu tubuh tetap sehat. Rina tersenyum lega. Kalau begitu, aku akan minum air hangat biar tenggorokan Rina nyaman lagi. Ibu mengangguk bangga.